אביסל ווייניגער אביסל מער, האב איך געקויפט ביי די ביכער צענטראלע א בוך, אויסגעקליבן לויטן טיטל, און די טיטל הייסט וועלט דערציילט, מעשה'לעך און ווערטלעך, איינפאלן און המצאות, מידות און הנהגות פון אנשי שם ביי אידן. האב איך שוין געוואוסט אז ס'פאראן ווייניג גוט געשריבן אידישע ליטעראטור וועגן דער טראדיציאנאלער אשכנזישער אידישקייט. פארוואס דאס אן אנדער פראגע. איך האב שוין געהאט העשל'ס קאצק וואס איז וואס איז ממש מסתמא דער מייסטערווערק פון יענעם זשאנר. אבער איך האב דאס אויך געוואלט א קוק טון. איז דאס איז צוויי בענד, יונה הערש האט אנטדעקט דאס דעם צווייטן באנד. רעדאגירט צונויפגעקליבן פון איינעם מרדכי ליפסאן און האט ער עס ארויסגעגעבן אין יאר 28. ליפסאן איז געווען דאכט זיך א ליטוואק, האט געלערנט אין ראדינער ישיבה און אפשר סמיכה געהאט ווייס איך נישט. געווארן א רעדאקטאר פון אידישע און העברעאישע אויסגאבעס, פריער אין ניו יארק און דערנאך אין ארץ ישראל און פאלעסטינע. לאנג געווען א מיטארבעטער אין אידישן טאגבלאט אין ניו יארק, און איך שטעל זיך פאר אז אסאך פון די אנעקדאטן וואס ער האט אריינגעבראכט אין די וועלט דערציילט האט ער פריער געדרוקט אין אידישן טאגבלאט. ווי איר וועט זען, זענען די אנעקדאטן און די ווערטלעך מערסטנטיילס פון רבנים, אבער נישט אלע, מערסטנטיילס פון פרומע אידן, אבער נישט אלע, מערסטנטיילס פון רעליגיעזע שטאנדפונקט, אבער נישט אלעמאל, מערסטנטיילס וועגן ליטוואקעס, אבער פאראן חסידישע מעשה'לעך אויכעט, און דער עיקר ברענגען זיי ארויס די מענטשליכקייט און די שעפערישקייט פון דער טראדיציאנאלער אידישקייט אידישקייט אין ניינצנטן און צוואנציגסטן ניינציגסטן יארהונדערט, אין שטרייט קעגן די קעגן השכלה, קעגן די וועלטליכע אידישקייט, אבער זיי זענען מעשות פון מענטשן וואס זענען ניט געווען ווייט פון דער וועלט, נאר גאר אין דער וועלט, און פון דעם שטאנדפונקט איז דאס בוך גאר א רייכע קוקווינקל אין יענע צייטן, מיט זאפטיגע הומאר. און מיר ביידע, זון און טאטע, פרואוון דאס איבערזעצן אויף ענגליש, און אבער אבער יעצט האבן מיר א געלעגנהייט די מאטעריאלן צו פרעזענטירן אין מאמע לשון. יא, איז שיינע פראגע טאקע. איז אזעלכע מעשיות האט מען דערציילט ארום דעם שלש-סעודות'דיגן טיש אדער אין בית מדרש, דאס הייסט אז מ'האט זיי דערציילט גאנץ אויף עכט און זייער קיום דורך די הונדערטער יארן איז געווען אויף דעם אז מיר וועלן עס אביסל פארזוכן דעם גייסט פון דערציילן די מעשה נישט נאר זיי צו ליינען נאר אויך זיך צוצוהערן צו זיי, איז מיר וועלן צוזאמען זיי פירליינען. אין ביסל וויילע, און און איך וויל אפשר צוגעבן, אויב דו האסט עס נישט נאכנישט דערמאנט, אז ליפסאן אליין האט געזאגט אז אין יאר 1928 ווען ער האט ארויסגעגעבן זיין בוך, אז ער האט געוואלט פארשרייבן די מעשה'לעך ווייל שוין אין דעם יארן אין דער צייט האט ער געקאנט פאר דער צווייטער מלחמה פארן חורבן האט ער געזאגט אז אז די צייטן האבן זיך אזוי געענדערט איז דערפאר האבן מיר נאך אלץ אזעלכע מעשה'לעך וואס אפאר פון זיי ווערן נאך אלץ דערציילט אין היימישע קרייזלעך בעל פה ווי מיט 100 יאר צוריק, אבער פאר אונז מוזן מיר האבן אזא מקור און מיר קענען פון דעם אפירלערנען. איז אינעם מינוטל ארום וועל איך אייך צוטיילן אין חברותא'לעס און מיר וועלן צוגרייטן מעשה'לעך פיר זיי פירצולערנען איינער פארן צווייטן, אבער מיר וועלן קודם בעטן אויב איר האט עפעס פראגעס וועגן דעם מחבר אדער וועגן זיין ווערק, קענען מיר זיי אפשר פארענטפערן יעצט, און מיר האבן אינזינען אויב אויב ס'וועט פארבלייבן צייט נאכן פירלערנען קענען מיר אביסל דיסקוסירן וועגן אונזער צוגאנג צו צום איבערזעצונג, אבער דער עיקר זאל מיר האבן הנאה פונעם הערן. יא. אין די באנד זענען די מעשה'לעך אין א געוויסע סדר לויט א טעמע און יא, ער האט עס ער האט עס אויסגעסדר'ט אין קאפיטלען צום רוב אויף דער בימה, אין בית דין שטוב, יום טוב, אבער אבער גאנץ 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 לויז צונויפגעשטעלט. יא. דאס בוך איז געשריבן געווארן 25, אבער די מעשיות קומען פאר באשיינפערליך אינעם 19טן יארהונדערט? יא, און פריער. אביסל פריער, יא. געווען מעגליך אז איר זאלט איינע פון די קערצער דערציילונגען ביז איצט ליינען, ווייל מיר האבן אן אהנונג וואס פאר א מין זאכן איר האט געשריבן? איך וועל צוטיילן די מעשה'לעך צום עולם און מיר וועט מיר וועט האבן די געלעגנהייט צו זען אין חברותא דערנאך דער גאנצע גרופע. יא. אפשר געבן א הקדמה צו ערקלערן זיינע סיבות פאר ארויסגעבן אזא בוך, נאר צו פארגעדענקען. יא, ניט אזויפיל, ער דערמאנט דאס, דערמאנט דאס ווי יונה הערש האט געזאגט, איך דארף נאכאמאל דורכקוקן זיין אריינפיר, אבער אבער ס'איז לענגליך אבער ס'האט נישט קיין גרויסן תוכן. מליצה. I mean, פארשטייט זיך אז ער האט אזעלכע מעשה'לעך געהערט ווי א תלמיד בחור. ער האט געבעטן מ'זאל אריינשיקן צו אים, אז ס'איז ניט נאר דאס וואס ער האט געדענקט אדער געליינט, שוין אזוי שפעט ווי דאס יאר 1960 איז ארויס פיר בענד מיט אסאך מער אנעקדאטן, אבער דאס מאל שוין אויף העברעאיש. אונטערן טיטל דאכט זיך מדור לדור. ווען ער איז עפעס מחבר א פארזאמלער אדער אזוי וואס ווייטער, בפרט ביים צווייטן באנד אז ער האט פארבעטן אנדערע צו שיקן אים מעשה'לעך, שוין געשריבענע מעשה'לעך, עס קאן זיין אז דאס זיי זענען די מחברים פון די מעשה'לעך. מען דארף צוגעבן אז מיר ווייסן שוין אז עטליכע אנעקדאטן זענען היסטאריש אוממעגליך, ווייל דער און דער האבן נישט געלעבט אין די זעלבע יארן, און פאראן אנעקדאטן. איז יעדער, דאס מיינט אז ס'איז דא א קאפיטל וואס הייסט אויף דער בימה, און אן אנדערע ביים בית דין און אזוי ווייטער. זענען, זענען יעדע פֿון די קאַפּיטלעך באַזונדערע מעשׂות, אָדער זענען טייל פֿון זיי אַ, אַ פֿינף-קאַפּיטלדיקע מעשׂה און נאָך אַ דרײַ קאַפּיטל? ניין, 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 ניין. ניין, עס איז אַלץ, אַלץ באַזונדער. אַכט גרופּלעך, דאָס הייסט, אַז עס וועט זײַן אָדער צוויי אָדער דרײַ מענטשן אויף יעדער גרופּע. עס- איך, קענט איר זיך אַליין? איך, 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 איך בין שוין אַ מיטלשוללערער. איר, איר דרײַ, Make sure, yeah, to make sure. איר דרײַ. איר צוויי. דאָס איז שוין. Okay. איר דרײַ. מיר דאַרפֿן זײַן מיט נאָך מענטשן, ווײַל איך קען נישט לייענען הויך. איז מעגלעך, זײַ אַזוי גוט. Oh, דו קענסט נישט לייענען הויך, יאָ. קענסט דו נעמען די אַנדערע Ja. אה, קאָפּיעס? Ja, ער האָט אַ ווערט זי וועט זײַן טייל פֿון אַ גרופּע. ער צעטיילט מיר קענען זײַן אַ גרופּע פֿון פֿיר. Okay. איצל, לאָמיר זײַן אַ גרופּע פֿון פֿיר. Okay. דו קאָנסט איר וועלן מיר אבער אנהייבן מיט מעשה'לע 34. מאנטעפיארע איז געווען א רייכער איד, איז ער געווען פון ענגלאנד? אן ענגלישער. א שתדלן הייסט עס. א שתדלן, דאס א איד וואס האט געהאנדלט מיט דער רעגירונג לטובת די אנדערע אידן, און ער האט איז נישט געווען אזוי אידישליך ווי אונזערע הייסט עס. איז דאס עפעס צו טון מיט דעם מעשה'לע? מ'האט אים גערופן דעם שר מאנטעפיארע, דעם פרינץ. שכוח. איז לאמיר אנהייבן. משה מאנטעפיארע איז אוועק אין ווילנע, רבי יוסף זכאי, דער גרעסטער ריכטער אין ווילנע, אים פארבעטן צו זיך. מאנטעפיארע איז געקומען באגלייט פון זיין סעקרעטאר און די ווילנער חשובים. ביים טיש האט ער דערציילט וועגן זיין נסיעה קיין פעטערבורג מכח דעם שמועס וואס ער האט געהאט מיטן מיניסטער. כ'האב געפרעגט דעם מיניסטער, האט דערציילט מאנטעפיארע, פארוואס צייטן האט עס אים פארקלאפט ביים הארצן און ער האט זיך פונאנדערגעוויינט. זיי זענען אלע געבליבן ווי פארשעמט. נישט קיין דרך ארץ פארן שר. האט מאנטעפיארע געפרעגט. וואס וויינט דער מאן? רבי אברהם זכאי בן רבי יוסף זון איז געווען א וואוילקענענדיגער אין שפראכן, האט תיכף געפונען א תירוץ. דער מאן האט געוואוינט אין דעם הויז און מען האט אים פון דארטן ארויסגעטריבן. דאס הייסט אז ער איז איינער צווישן זיי וואס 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 דער רעגירונג האט ארויסגעטריבן. און לויט דעם ווי מיר פארשטייען די מעשה'לע דארף עס זיין אז מאנטעפיארע האט גאר גוט געגלויבט דעם מיניסטער אז מען טרייבט נישט, און אז מאנטעפיארע וועט דערפאר נישט העלפן. איז צוליב דעם צעוויינט זיך איינער, און און מען גיט צו פארשטיין מאנטעפיארען אז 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 מען טרייבט יא אידן. לאמיר ווייטער גיין מיט 94. אדער לאמיר אביסל איינפירן אז א מוסר איז געווען, יעדע שטעטל האט געהאט איינס צוויי א מוסר וואס האט געגעבן צו די רעגירונג באהאלטענע ענינים פון די אידישע קהילה, און און דאס מעשה'לע רעדט וועגן איינעם א רב ר' אייזיק חריף וואס איז בארימט געווען פארן זיין שארף, זיין שארף, און כאטש דאס זיין א מוסר איז נישט געווען א אפיציעלע שטעלע, מאכט דאס מעשה'לע אזוי אז עס איז אן אפיציעלע שטעלע פון די קהילה. ער איז געווען רב אין סלאנים. איז ר' אייזיק. ר' אייזיק אין סלאנים, יא. אין סלאנים איז געווען א מוסר. איז ווען ס'פלעגט זיך מאכן א טעות דערינען וואס מלוכה האט נישט געדארפט וויסן, פלעגט קהל געבן דעם מוסר לא יחרץ געלט ער זאל האלטן מויל. איינמאל האט זיך געמאכט עפעס א גרויסער ענין, האט דער מוסר פארלאנגט גאנצע 300 רובל, האט קהל גערופן א אסיפה מיטן רב ר' אייזל חריף בראש, זיך מייעץ זיין וואס צו טון. האט מען געשיקט רופן דעם מוסר און אנגעהויבן מיט אים זיך דינגען. ער איז אבער באשטאנען אויף זיינס. ער מוז קריגן 300 רובל, א גראשן ניט ווייניגער. אניט וועט ער גיין און מאטערן. שייגעץ יונגאטש! גיט ר' אייזל אויף אים א געשריי. ווילסטו נעמען 50 רובל, איז רעכט. אויב ניט, וועט קהל קריגן אן אנדער מוסר, וואס וועט צאלן פאר א צענט און צוואנציג. 90 וואס איז געווען. דער ווילנער גאון האט אפגעמאכט מיט די פרנסים אין ווילנע אז זיי זאלן אים ניט רופן צו קיין שטאטישע אסיפות סיידן ס'וועט זיך האנדלען מכח מאכן א נייע תקנה. איינמאל האבן די פרנסים געוואלט מאכן א תקנה. אַז קיין פֿרעמדע אָרעמע לײַט זאָלן אין די וווינונגען נישט אַרײַנלאָזן. האָבן זיי פֿאַררופֿן אַן אַסיפֿה און געשיקט בעטן דעם גאון ער זאָל קומען צו דער אַסיפֿה. דער גאון איז געקומען. הערט ער מכּוח וואָס מע רעדט, זאָגט ער צו די פּרנסים, כ'האָב דאָך מיט אײַך אָפּגעמאַכט, אַז איר זאָלט מיך ניט רופֿן צו קיין אַסיפֿות, סײַדן איר וועט האַלטן בײַם מאַכן אַ נײַע תּקנה. יאָ, ענטפֿערן זיי, עס איז אַ נײַע תּקנה וואָס מיר ווילן איצט מאַכן. ניין, זאָגט דער גאון, ס'איז אַן אַלטע תּקנה נאָך פֿון די אַרבע ארצות. א מינוט, א מינוט. די ארבע ארצות איז געווען די פיר לענדער אין מזרח אייראפע מיט יארהונדערט פריער, וואס איז דאס דאכט זיך אז ער פאררופט זיך אויף די דאזיגע ארבע ארצות, ס'איז שוין אן אלטע תקנה פון די הונדערט יאר פארפופציג. ארבע ארצות חידושן זיך די פרנסים, מיר ווייסן ניט דערפון, אין פנקס פון די ארבע ארצות ווערט אזא תקנה ניט דערמאנט. כ'מיין נישט די היינטיגע, כ'מיין נישט היינטיגע ארבע ארצות זאגט דער גאון, כ'מיין גאר אמאליגע ארבע ארצות, סדום, ועמורה, אדמה וצבויים, זיי האבן געהאט א תקנה נישט אריינצולאזן ביי זיך קיין פרעמדע. נישט א אידישליכע זאך. יא, ס'איז ס'איז די די שפעטערדיגע פיר לענדער זענען פון תנך, סדום און גמורה זאגט מען אויף ענגליש, און זיי האבן אזוי אזא תקנה געמאכט אז מ'טאר נישט אריינלאזן ארעמע לייט אין שטאט. איז ער געמאכט ווי זאגט מען א pun? ווערטערשפיל. א ווערטערשפיל אויף די שפעטערע. אדער א קאלאמבור. און קאלאמבור. קאלאמבור, יא קאלאמבור. שוין, און אויף די צוויי ארבע ארצות. Okay, גוט. אגב, וואו זענען געווען די ארבע ארצות פון מזרח אייראפע? ליטע, פוילן, דאס ווייס איך נישט. וואס? איך מיין ליטע, רייסן. רייסן איז ווייסרוסלאנד? יא, ליטע, רייסן, פוילן, און עס קען זיין זאמד, זאמד אין דער צייט, יא. אדער רוסלאנד, ס'האט זיך עפעס געביטן, אבער ס'איז פיר וואס זיי זענען א מאדנע איינטיילונג, מען פרעגט זיך היינט פארוואס רייסן, ליטע און רייסן זענען אנדערש. ס'האט דעמאלט נישט עקזיסטירט שוין אין דער צייט פון דעם דור פונעם ווילנער גאון. שוין דעמאלט איז געווען אן אלטע זאך. גוט, ווייטער. שטעל דיך פאר דאס איז וויסן מיר צו דער ווילנער גאון האט עפעס געהאט צו טון מיט אזא שניט אדער איז פשוט אריינגעקראכן? וואס האט צו טון? דאס איז א היסטארישע עפיזאדע. כמעט אין יעדן פאל איז דאס אן אפענע פראגע. יא, מען קען אמאל זיין זיכער אז עס האט נישט אזוי פאסירט, אבער ס'איז שווער צו וויסן אויב עס האט יא אזוי. אין אלגעמיין אז מען האט אסאך אנעקדאטן וועגן איין מענטשן איז האבן מיר שוין יא א בילד פון אים. יא, דאס איז געווען מיין פראגע צו איך האב נישט דעם איינדרוק אז דער ווילנער גאון האט געהאט אזא שארפע און קלוגע רייד, איך האב נישט געהערט גארנישט אבער. צווישן די אנדערע מעשה'לעך קען מען עס אזוי זעהן אינעם בוך, יא. און ער האט גארנישט געהאט אויסצופירן זיינס, זיין אייגענעם דרך זאל זיין, ער זאל זיצן און לערנען און קיינער זאל נישט ארבעטן. גוט, מיר ווינטשן אייך א גוטן נסיעה. Okay, דערנאך 661 בלאט. צומאל דער ראמאן איז Welche Seite? Wo leinen wir? שומער, דער ראמאנער שרייבער, איז אמאל געקומען פון פאלאצק, איז ער אריין צום רב ר' חיים אלעזר ווייס, גיט אים ר' חיים אלעזר א שלום, בעט אים זיצן, און גייט אריין מיט אים אין א שמועס. פון וואנען איז א איד? וואס איז אייער טיר? דאס איז שוין א אידישער מחבר. וואסערע חיבורים פלעגט ר' חיים אלעזר דער מחבר געווען? איך שרייב ר' שלמה ראמאנען, יעצט איבערגעדרוקט א נייעם ראמאן, דער משומר להכעיס. א שאד, זאגט ר' חיים אלעזר, איר שטעלט אייך א שלעכטע צייכן. וואס מיינט איר רבי פרעגט שלמה? ווייל זאגן מאכט ר' חיים אלעזר, איר ווייסט דאך ביי אונז אידן איז איינגעפירט אז מען רופט דעם מחבר אויפן נאמען פון חיבור זיינעם, און אזוי שרייבט מען אויף דעם צייכן, דא ליגט דער מגן אברהם, דער פני יהושע, דער פרי מגדים, אויף אייער מצבה וועט מען שרייבן דא ליגט דער פרי מגדים. מען קען זען אז דאס איז עפעס א נקמה'לע פונעם אלטן, פון דער אלטער מסורה קעגן דער מאדערניטעט, דאס הייסט ס'איז עפעס, איך ווייס נישט וויאזוי עס צו באשרייבן. איך רוף עס anti-colonialism. Okay, אבער זיי. איך מיין, איך מיין אז איך בין מער צוגעוואוינט צו צו הערן צום מעשה'לע וואו וואו די מאדערנישע מענטשן געווינען, און דאס איז עפעס פארקערט. דאס איז אמת. Okay, איז האבן מיר 182. ר' שלום בער קלעצקער איז געווען א גרויסער מיקל, זיין דיין איז אבער געווען א מחמיר. איינמאל האט זיך געמאכט א שווערע שאלה, איז ר' שלום בער געזעסן מיטן דיין, געזאגט, געקלערט און אויפגעוויזן מיט ראיות אז ס'איז כשר. דער דיין האט נישט געוואלט מסכים זיין, ער האט געפערט נחמן וואס איז מחמיר. ר' שלום בער איז זיך מיט אים ווייטער מפלפל. ברענגט אים נאך כמה וכמה ראיות כשר צו מאכן. דער דיין האלט זיך פאר זיינס, אט שטייט בפירוש לחומרא. וועל איך. זאגט ר' שלום בער. דערציילן א מעשה. אין א שטעטל איז אמאל געווען א מוסר, האט ער אנגעטון גרויסע צרות, האט קהל געוואלט פטור ווערן פון אים, האט מען אים פארשריבן 21 יאר כדי אים אפצוגעבן אין צום פאך. איז געקומען דער פריזיוו, קריגט דער מוסר א פאוועסטקע ער זאל זיך צושטעלן. קומט ער צו לויפן און הייבט אן קיינעם. ס'טייטש, ווי קום איך צום פריזיוו אז איך בין שוין לאנג אריבער די יארן, איך בין שוין איבער פערציג. ביי אונז ענטפערט מען, שטייט פארשריבן 21. טענה'ט ער ווייטער, ווי קען איך אלט זיין 21 אז איך האב שוין א זון 25? און לויפט תיכף אוועק און ברענגט מיט זיך זיין זון, וואס איז שוין אליין א טאטע פון קינדער. נאטשאלסטווע האלט זיך אבער ביי אירס. וואס מיר זון וואס מיר קינדער, אט דא שטייט בפירוש אז דו ביסט אלט 21 יאר. און מען האט אים אפגעגעבן פאר א סאלדאט. אפשר איז עס ווערט אביסל אויסצוקלערן וואס טוט זיך, איז אביסל מער קאמפליצירט די סטרוקטור פון דעם מעשה, איז אפשר ווילט איר פון דיין גרופע עמיצער ערקלערן וואס טוט זיך ביים אנהייב און וואס טוט זיך מיטן מעשה'לע וואס איז אריין אין מעשה'לע? אז ר' שלום בער און זיין דיין האבן געדונגען זיך איבער א טעקסט און ר' שלום בער איז געווען מער לייכט און זיין דיין איז געווען מער שטרענג, האט ר' שלום בער געבראכט א מעשה, ווי איר ווייסט איז האט אפטמאל דער צאר גענומען יונגעלייט אין ארמעי אריין אין מיליטער צו דינען, און דאס איז אין שטעטל געווען א מוסר, וואס מ'האט געהערט אז דער מוסר גיבט איבער מענטשן אדער גביית פון שטעטל אין דער רעגירונג, האט דער מוסר געטשעפעט קהל, האט קהל באשלאסן מ'וועט פארשרייבן אז דער מוסר איז אלט נישט איבער די יארן, נישט אין די יארן ווי ער איז טאקע נאר 21 יאר, אז ער איז גענוג יונג צו דינען, האט מען אים טאקע גענומען, האט ער געטענה'ט אז ער איז צו אלט. און ווי ער האט געהערט פון דער מעשה אז ער האט א זוהן ווי קען ער זיין 21 יאר ווען ער האט א זוהן וואס איז 25 יאר? האט מען אים געזאגט וואס שטייט האט מען אים געזאגט וואס שטייט געשריבן איז געשריבן האט מען אים גענומען. מען זאגט נישט בפירוש דעם נמשל אז אז מילא שטייט בפירוש לחומרא אבער ניט אזוי פסק'נען מיר. אז ר' שלום בער גיט גיט די מעשה פון אז די נאטשאלסטווע פון ארמעי וועמען מיר עס טויגט נישט צו פאלגן זייער זייער נמשל אז זיי ליינען וואס זיי ליינען אפילו ווען ס'איז קלאר ס'איז נישט אמת און זיי פאלגן וואס איז געשריבן אז ס'בעסער פאר אונז מיר זאלן פאלגן דעם אמת אפילו ווען עס איז נישט וואס איז ריכטיג. און די מעשה איז וועגן א קול וואס האט בפירוש געשריבן א ליגנט, איז אפשר האט ער דאס אביסל ראדיקאל. אביסל ראדיקאל. אויב מען פאלגט ווי אלע פארגעשלאגן אז די פארמאט פון א משל און נמשל איז מען קען זען אז אפשר איז איז די ביסל תורה וואס וואס זיי דער אחרון איז איז ער ווי דאס דאס געזעץ פון פון גוי'אישע רבי'ן. ניין נישט די ניין ער איז אין דער פאל נישט דער געזעץ אדער די די אחרון'ס דעה אדער ראיה איז וואס די קהל האט געטוהן, דאס איז א געשריבענע ליגנט, יא. נישט פונקט די זעלבע זאך, נאר דאס איז דא א שטרעיט ווערטל לייק יא, אז מען פרעגט איז פרעגט. איז אמאל בעסער נישט צו פאלגן דעם געשריבענעם. איך קען זאגן אז מיין מאמע ר' דוד פיינסטין האט מיר געזאגט אז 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 אמאל האט מען אים געפרעגט א שאלה, ענטפערט ער, און יענער וואס האט געפרעגט ברענגט די ספר און ווייזט אז אז שטייט אנדערש. לאכט ר' דוד, אוי יו גאנא סטארט פסק'נען פון ספרים נאו? פיינשטיין אין איסט-סייד. ניין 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 נישט דאס, איך זאג אז ס'איז אביסל אזוי ווי. יא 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 ס'איז פארבונדן מיט דעם. איך מיין אז ס'בלייבט נאר איין נאך איין. ווער האט נאכנישט געליינט? זייער גוט. איז דאס וואלט געווען אזא 188. לאמיר גוט, דארף מיר געבן עפעס אריינפירן. יא. דאס איז דאס ר' חיים סאלאווייטשיק. אדער נישט יעדער דאס איז רעגיאנאל ארום ליטע, און אונזער זעלבע א גאסט האט געשמועסט זעלבע פאלאצקי יא רעדט אזוי. וואו גייט מען? וואס איז וואו גייט מען? וואס עסט מען? אפילו ווען ער דערציילט א מעשה וועגן א גאליצישן רעדן איז עס געשריבן אין א שיינע ליטווישע צו ר' חיים בריסקער איז מען אמאל געקומען מיט אזא שאלה. איינער וואס איז ידוע פאר א גנב מאכט א שמחה. צו מעג מען ביי אים עסן? האט ר' חיים געהייסן ווארטן א וויילע און געשיקט רופן צו זיך דעם רבי'ן פון די גנבים אין בריסק. יענער איז תיכף געקומען, דער רבי רופט. איז ר' חיים מיט אים אריין אין א חדר מיוחד, און אים געזאגט. הער זיך איין. איך הער וויל. זיך איין. ביטע? הער זיך איין. הער זיך איין. איך וויל מיט דיר עפעס פרעגן. זאלסט מיר אבער זאגן דעם אמת. דו ווייסט דאך אז פאר מיר דארפסטו קיין מורא נישט האבן. יא, רבי, פרעג. זאגט דער גנב. אייך וועל איך זאגן דעם ריינעם אמת. זאגט צו מיר, פרעג אים דעם גנב. ווי איז אז ס'קומט אויס צו גיין גנב'ענען אום שבת? ווייס נישט. ענטפערט דער גנב געלאסן. ווי איז אז מ'דארף אנצינדן פייער? אנצינדן אן. צינדן אן. אז מ'דארף ברעכן א שלאס? ברעכן. זאגט צו מיר, פרעגט ווייטער ר' חיים, ווי איז אז ס'קומט אויס צו גיין גנב'ענען ביי א גוי? וואס איז א גוי? מיקל דער גנב משה. מעשה מעשה גוי. גוי געלט אין זאקן? איז דאס א געי? א געי? ווי איז? גענוג קאמפליצירט. ווי איז? גיין האט ער זיך גאר אנדערש דערקענט. ווי איז אז איר געפינט ביי א גוי א גאנץ טריפה פלייש אדער א שטיק חזיר? נעמט אים צו. וואס טוט איר מיט אים? מען פארקויפט עס אוועק. סאו וואס איז עס איר ווילט אליין? זעסט. חידוש דער גנב. עסן טריפות? חזיר? זיס זאגט אים ר' חיים, גנב'ען ביי יעדעם איז רעכט, אנצינדען פייער און ברעכן שלאס אום שבת איז רעכט, וואס איז טרפות טריפות טרפות עסן אנדערש? זאל ער געזונט זיין רבי. באליידיגט זיך דער גנב. איר זאלט זאגן, גנב'נען איז אונזער פרנסה, און אז קומט אויס שבת, וואס זאל מען טון? זאל מען עסן טרפות? וואס איז, מיר זענען חלילה קיין אידן נישט? קענסט גיין געזונטערהייט. זאגט אים ר' חיים. א וויילע שפעטער איז ר' חיים ארויס צו די וואס ווארטן און געענטפערט די שאלה. מ'מעג עסן. איך האב אמאל געשריבען א שטיק, א ערציילונג פון דעם א רב אין די צוואנציגער דרייסיגער יאר שטיל פון א גרויסע גנב און גאנגסטער, און בשעת ער איז געשטארבען איז ער געווען מספיד מיט אזוי געמישטע געפילן, געווען א גוט יאר געווען א גנב. ביי אונז אין סטעיט איז געווען איינער א מיטגליד וואס האט יעדעס יאר געגעבן. דאס מעשה'לע איז פאסט גוט פאר אונזער הסכם, ווייל איז עס האט עטליכע מידות וואס זענען טיפיש פון דער, דאס הייסט אז ס'איז נישט אפט וואלט מען זיך פארגעשטעלט אז ר' חיים בריסקער זאל זיך האנדלען מיט דעם כלומר'שטע רבי פון די גנבים. און אז ער האט גע'פסק'ט צום סוף אז ס'איז כשר און מען מעג גיין אויף דער שמחה פון די גנבים איז דאס אביסל מער מקיל פון אפשר ענליך צו וואס מלך האט דערמאנט אין די פון rupture and repair, אז אז מיט דער לעבעדיגער קולטור קען זיין קען מען זיין מער מקיל, אז מען האט עס מער בעל פה, אז אני האט מיך די וואך געלערנט אז איינע פון די קאטעגאריעס פון הלכה איז מעשה, דאס הייסט אז מען זעט מען זעט ווי א רב פירט זיך אויף, איז דאס איז דאס אן אייגענע מקור הלכה וואס מען מוז וויסן אדער מען מוז געדענקען, און אויך אז דאס חכם אין זיך, דער שארפע שמועס צווישן גנב און רב איז דאס אויך טיפיש פון. דו האסט געלערנט אלע מצוות? ביידע די גרויסע גנב? יא. איך בין א איד. געווען אסאך Okay, מיר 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 דארפן אין א מינוט ארום אדער יעצט ענדיגן. איז איז